Кӑҫал пуҫласа ирттернӗ Чӑваш ачи сассуна пар видеосӑвӑсен конкурсӗн ҫӗнтерӳҫисене ҫак кунсенче чысларӗҫ. Асӑннӑ конкурса ачасемпе ҫамрӑксене тата аслӑ ӑрусене чӑваш чӗлхипе тата литературипе кӑсӑклантарас, вулав пултарулӑхне аталантарас тӗллевпе йӗркеленӗ. Чӑваш ачи сассуна пар конкурса пурӗ 173 ӗҫ тӑратнӑ. Жюри членӗсем сӑвва илемлӗ вулама пултарас пахалӑха кура конкурсантсене хакланӑ. Ҫӗнтерӳшӗн самай пысӑк йышра тупӑшнӑ. 33 вулавҫӑ майлах. Вӗсен шутӗнче ҫамрӑксем те, аслисем те пур. Хальхи вӑхӑтра ҫак ӗнтӗ курав тепӗр ӗнтӗ курав роликӗсем, видеороликсем интернетра вӗсем питӗ анлӑ сарӑлнӑ, вӗсем питӗ илӗртӳллӗ, уйрӑмах вӗсем ҫамрӑксене кӑмӑла каяҫҫӗ. Ҫав роликсем урлӑ те ҫамрӑксем хӑйсен тымарӗсем патне таврӑнӗҫ тесе ӗнтӗ, таврӑнччӑр тесе ирттерес терӗмӗр ҫав. Чӑваш ачи сассуна пар конкурсӑн ҫӗнтерӳҫисене пирӗн паллӑ ҫыравҫӑсен сӑнӗсемпе тата Хисеп хучӗсемпе чысларӗҫ. Уява уйрӑмах сӑвӑ калакансем хӑтлӑх парнелерӗҫ. Республика кӑларӑм валли Елизавета Зайцева.